Karbi Dimasa lapen Karbi Rengma aron ahut apran kedamnang ahem asor atum aphan lakh pho pho tangka kapajir. Rat along pen tangka kehang kapavai-ik banghini riso raikom saikhi arideng kachingnang. So-arlo aphan kachenek kaholo asai do-an pen kapejokji aphan Social Welfare asaikam atum pen armu chejeng pen kachesong. Come one, come all. Here is a big good news to all the fashion enthusiasts of Karbi Anglong. Team of Infocus Production cordially invite you to the grand finale of Queen of Karbi Anglong Season 1 in loving memory of late Sumila Ronghangpi, to be held on 8th of December 2021 from 2 PM onwards at Singmirjeng Achatai, Karbi People's Hall, Taralangso, Diphu. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan setame. Pini Prime Time birta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along Karbi Kuki, Karbi Dimasa lapen Karbi pen Rengma lapen Hemprek apharman pen kachesongdun bang 27 apran kedamnang ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lakh pho pho a-cheque Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kapajirpon. Kedamtang 2003 aningkan ahut Kuki pen Karbi, 2005 aningkan Karbi pen Dimasa, 2013 aningkan Karbi pen Rengma kheiso angbong thama kachingthur lapen anparta Hemprek kehang apharman pen kachesong ahut ke-ongdung arat atum apran kedamnang ta dolo. Halabangso ahut apran kedamnang atum aphan kedamtang apor ahut apran kedamnang ahem asor atum aphan kerap pajirponpo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen lamchak kachipipon atengsi pini Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along bang 27 ahem asor atum aphan inut pen lakh pho atangka a-cheque pajirponlo. Anparta labangso along komatne aphan kipipon nangji dothulang pulote dhorom khei song alam chipupe pin pen halatum aphan sitame piponpo pusi CEM pachinipon. 27 জনৰ, 27 জনৰ মানুহক আমি বেনিফিচিয়াৰী দিয়াৰ আছে। কাৰ্বি আৰু ডিমাচা উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ সংঘাত, কাৰ্বি আৰু কুকি, ৰেংমা নাগা সংঘাত উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ, কিন্তু সাধাৰণ মানুহবিলাকক এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় দিবলগীয়া হৈছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একালীন সহায় দিছোঁ 5 লাখ। আগত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যিমানখিনি অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত শ্বহীদ হৈছে, মাৰ্টিয়াৰ্ছ হৈছে, তেওঁলোকৰ ফেমিলিৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 210 কোটি টকা আমি দিয়া হৈছে। 200 ফেমিলিক আমি দিয়া হৈছে। আৰু বৰ্তমান যিবিলাকৰ উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ এথনিক ভাইলেন্স বুলি কয়, যিবিলাকৰ জাতি জাতিৰ মাজত যিটো সংঘাত উগ্ৰপন্থীবিলাকে, তাৰপিছত সাধাৰণ মানুহবিলাকৰ যিটো মৰিবলগীয়া হৈছে, পৃথিৱীৰ পৰা যাবলগীয়া হৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আজি আমি 5 লাখ, 5 লাখ টকা একালীন সহায় কৰিছোঁ। যদি কোনোবা বাদ পৰি গৈছে, আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আকৌ একালীন সাহায্য দিছোঁ। সকলো জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণ আজি আমি দিছোঁ, সকলো বাদ পৰা নাই। আজি আদিবাসী, তেওঁলোকৰ এই পৃথিৱীবিলাকৰ পৰা যাবলগীয়া হৈছে। আদিবাসী কেইজনমান আছে, যিবিলাকৰ কাজিয়া, লগতে কুকিও আছে, ৰেংমা নাগা আছে, কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, তেওঁলোকৰ আজি আমি একালীন সহায় 5 লাখ টকা দিয়া হৈছে। Halapu kesung kepho adon arap atum aphan CEM alamchak ateng pen kerap kepajirpon thek apot CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Hello, la, ilitum aphan, la, Kuki pen Karbi aron pu 2003 aningkan, laso CEM sir nangchak la cheque 5 lakh, 5 lakh pulo, aphrang 1 lakh bang longlo, non 4 lakh, laso cheque nangpidunlo, lahin CEM sir aphan chorolo, lahin, jo, pini nelitum Sarupathar pen bang throk kithidun a cheque lo lake, la ansi CEM sir aphan choro thik choro ansi kiba nang kebor pidun aphan CEM sir aphan kurupilo. Dimasa lapen Karbi aron ahut kephodun netum a-family lo. CEM sir, nelitum keduk kesung kepho atum aphan mela nangkachechak, tangka piji, lakh pho pho piji pu, lasi nelitum CEM sir aphan chorok pik anlo. Alangli ning keme pen nelitum akeduk kesung lapuson nangkamatha thek apot ning aklong pen akeropar pikpilo. Ansose CEM sitame paman ponbom nang, pathe ponbom nang, pading ponbom nang. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai throk arni Diphu Police Station angkang Diphu rongsopi pen kilometer 15 kahelo Dimarbeng ahavar along kedamtang penang an apor pen rat atum aphan tangka kehang kapavai-ik ajok rat atum kedo kethak penang an akesung nangdokoklo. Bangso aphuthak rat atum chechak un-esi Diphu Police Station along an lamhoi pidamlo. Bangso ateng pen rat koi asaikhi atum kedamtang Matijong niphai throk arni, arni kangsam malom Diphu raikom saikhi 5th Battalion Diphu lapen 20th Battalion CRPF atum chelangsi joijoi pen keton kelang asai padoponlo. Kachingnang chek abangphu banghini lake Manipur Jiribam District Jairalpuri amekar Pathuwang Cheparjan Elken Pakhuwang arta ningkan 34 lapen Mongvum amekar Cheinoi Thengkipgen Cheparjan Leligen arta ningkan 43 pusi pangthekpon. Bangso ahut kachingnang chek abangphu along pen tangka kehang-i 8798032717 Airtel SIM card pen mobile ihum lapen kehang kapavai-ik atangka 10,000 arideng pen longponlo. Kenep ponlong chek abangphu atum aphan Diphu Police Station along an vansi. Kenep ponlong chek abangphu atum aphan Diphu Police Station along an vansi 350/21 alamhoi pabonponsi non amat angton alamthe kelongji aphan karju kepaterto asai dengponbomlang pusi raikom saikhi pen pachinipon. Case আছিলে বস্তুটো, এই বস্তু জানিব বিচাৰিছোঁ। যোৱাকালি আমি ইনফৰমেশ্যন পোৱা মতে, 3 তাৰিখত ডি মাৰবেং বুলি এটা আমাৰ ডিফু থানা আণ্ডাৰত তাত অচিনাকি মানুহ মানে মোবাইল যুগৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰিছিলে 30,000। তাৰপিছত আমি খবৰ পাই পেলাই আমি ডিলিং কৰিব দিছিলে আমি। তাৰপিছত যোৱাকালি পইচা ল'বলৈ আহিছে বুলি খবৰ পাইছোঁ, আমি দিবলৈ দিছে। তাৰপিছত ঘূৰি আহোঁতে আমি গাঁৱৰ ওচৰত আমি আম্বুছত বহি আছিলে। তাৰপিছত যেতিয়া আহিছে, আমি আটক কৰিলোঁ। দুইজন আছিলে, দুইজনৰ পৰা আমি কেছ মানি 10,000, যি ডিমাণ্ড মানিটো আমি পালোঁ। তাৰপিছত যি মোবাইল ইউজ কৰি আছিলে, সেইটো মোবাইলক ৰিকভাৰ কৰা হৈছে। ছাৰ, ক'ত হৈছিলে ঘটনাটো? ক'ত ধৰিছে সিহঁতক? হৈছে, ঘটনা হৈছিলে আমি ডি মাৰবেং বুলি, ইয়াৰ পৰা ডিফু পুলিচ ষ্টেচনৰ পৰা প্ৰায় 16-18 কিলোমিটাৰ হ'ব। দুৰ্গম এলেকা নেকি? ডিচামাৰ ফৰেষ্ট ছাইডত আছে। ডিচামাৰ ফৰেষ্ট ছাইডত। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai throk arni Hamren rongsopi ahavar along Social Welfare asaikam atum pen patirpi ponsi Block phli, ICDS, Anganwadi, KNCA, Mohila anparta school kacharli klimsomar atum pen chepangrumsi kachesong padopon. Sopinso lapen so-arlo sitame isivet ajakong long nangji. Anparta so-arlo aphan kachenek kaholo asai do-an ington nangji pu akemang padosi Integrated Child Development Services mate ICDS Chinthong, Socheng, Rongkhang lapen Amri Block angkang aphan West Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen patirpi ponsi adap porphai 10 Hamren SP asai hem pen nangchengsi West Karbi Anglong DC asai hem kilometer 1 sose cheradak armu chejeng pen so-arlo atum aphan kachenek ington nangji pu kehang taram asai dengpon. Rally pen abangke netum isi so-arlo atum aphan same ba sopinso aphan pachini pon kangtung ke lahenlo je itum homaj along itum a Karbi a, jasemet ke Karbi Anglong ke Karbi ahomaj atum si itum dak ke aphrangsi kedolo, lasi laso homaj along itum pinso arloso homan aman apeng chipi nangpo. Labangsi netum pen KNC pen abangke, KNC along same laso theme kedolo, je so-arlo sopinso pahoman nang. Lasi right isivet nang, so-arlo ko-an ma aphan, sopinso aphan ko-an ma jakong kipi, so-arlo aphan ta lasonsi hem along laso jakong kipon nang, lapen ke so-arlo aphan pumat lang pangkreve, lason abang kalidet nang, lasi so-arlo sopinso asitin right along tame ho, mane homa nangpo. Pirthe angkang so-arlo atum kejokvan kavedet ke sodak akangsai kipi kavedet apot puta jongpon. Non pen ephrang anke rongsopi pen chenglok rongrop along jongsi so-arlo aphan kachene kaholo do pulote 181 toll free number along call lote tongsekot administration law and order anparta so-arlo asong atum pen ingsaidun thekpo puta Advocate klembangphi Jirlin Rongpipi ahin pen pherangke angno ningje. Program rally labangke Social Welfare Department ahin pensi organize. Alanglitum ladak non kedo atum anke la One Stop Center, neli center administrator lo, lapen block atum ta do, lapen Mahila Samiti atum ta do, lapen ICDS workers atum ta do, ladak pini rally, anke students belek belek school a student atum ta do, pini ladak participate. Anke a theme abangke ilitum aphan nangkipi ke violence against women. Ilitum Karbi Anglong along non lom so-arlo atum aphan kechok ketheng putame rape case sitame do-olo, witch hunting pusi do. Anke so-arlo atum kesung kaprek kaprek do-o. Lasi laso aputhaksi itum pini Social Welfare Department pen laso a rally ke organize. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo kedo West Karbi Anglong Labour Union atum pen kedamtang Matijong niphai 5 arni Dongkamukam rongsopi adunghet Langhana rong along Labour Union asai hem kimi kangpupon. Bangso amei along West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa pen chepahemphuponsi kachetongdun atum an aphan karcho padopon. Labour Union asai hem kangpupon along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Labour Union abidisar Santanu Rongpi pen chenglok penang an Karbi Anglong Labour Union asong along klemrap atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso asai hem Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa arideng pensi ingpuponlo. Karbi Anglong Labour Union lake chobai chokai asong kali. Methang eri pen ing-ibu prup sai kachoklem kachepaduk atumsi bangso asong along kedo. Lasi nelitum setame meithai kedo ahem pen chenglok prekjam asai keklemji aphan sai hem kedo akenangsot apotsi sai hem ingpuponlo pusi Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa pen ningje. Dak West Karbi Anglong District, Dongkamukam dak Langhan along pini nelitum Labour Union West Karbi Anglong District apharman si nelitum pini office mate labangso asai hem nelitum padopon-iklo. Lasi ilitum labangso padopon along itum West Karbi Anglong District along ilitum dak Kurlong along sitame Santana Rongpi alangsi ilitum labangso asai hem nangpudun-iklo. Halapu Karbi Anglong Labour Union abidisar Santanu Rongpi ahin pen kaningjepon ateng ke West Karbi Anglong along setame Labour Union atum lapuson asai kedeng thek apot ning aronglo. Lapen labangso asong along kedo-an arat atum aphan setame ansose aphrang kepon thekji aphan neli thek an ason pen nangcherap chetodunpo pusi ningje. Pen matha abang ke lapulo, mesen asai si kedenglo, la West Karbi Anglong Labour Union nathu pen pini asai hem kangpu abang me-olo, athema asai hem abang do nangkok, official kam hui aphanta asai hem abang nangkok apot, anke neli matha jongjong abang ke lapulo je member atum an ba committee atum an union atum abang cherap chetosi bor-isi laso a-union aphrang an pon-i aphan keduk keboi rat atum aphan, la komat atumsi hajira keklem ta ho, komat atum ne labour nane bonded labour punon, slave labour punon, lahoi atum aphan kerapji jatji pusi neli mathalo. Laso. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. India arlo Karnataka alongri along kechengsi aphong banghini amuluk aphan Omicron akeso avur longdet pen ghonta 24 angbong puthot bang 23 aphai kangdangthu. Isi kenangsot abirta arju-iktha. Ghonta 24 angbong India along Omicron akeso avur kangdangpon lake banghini pen bang 23 aphai battanglo. Penang an alongri arlo bangso Omicron akeso avur ingdangponbomlo. Delhi, Rajasthan, Maharashtra, Gujarat anparta Karnataka alongri along Omicron akeso avur choteranbomlo. Non hetjong kepangthekpon Mumbai along banghini, Karnataka along banghini, Jamunagar along inut, Pune along bang throksi, Jaipur along bang sirkep amuluk atum aphan bangso Omicron akeso avur longponlo. Birta kelongpon ateng ke bang sirkep amuluk atum lake Rajasthan alongri arlo Jaipur asor. Birta ateng ke alanglitum adam asar avaikang Delhi along an kedun ahutsi labangso akeso longloklo. Lapu Karnataka sorkar pen birta achatai along non hetjong kapachetakpon ateng ke kenangsot pulote schools, college heihui ta inghap kling tahai. Omicron akeso pen kachepahelo thek pameji aphan Karnataka asorkar sai kedengpon lake adon adon dam pen ingprim kipi asai chengponlo. Corona third wave nangkele anchot kalisi Omicron akeso avur abang ta isi kamatha kesung nang angdengsi vangtanglo. Non kevangji aningkan Thangthang lapen Therepo chiklo angbong corona third wave nanglerok tahai. Labangso abirta lake sonthan atum pen kapachinipon alam. Omicron akeso avur lake arta kejum a-osomar atum aphan ta isi kaphere dam meme binong. Athe South Africa adet along ningkan sirkep pen aber arta kejum klimsomar atum aphan ta bangso akeso klangroklo. South Africa adet along keklangpon abirta atengsi ilitum adet mate India along ta klimsomar atum aphan ingprim pinangkok tahai. Omicron akeso pen kachepajokji aphan det kaprek kaprek along ta klimsomar atum aphan ingprim kipi chengponbomlo. Adet amen lapuson henlo: America, Italy, Greece, Spain, Sweden, Finland, Switzerland, Canada, Argentina, Cuba, Russia, Colombia, Norway, Israel, Bahrain lapen Saudi Arabia heihui adet along klimsomar atum aphan ingprim kipi pangchengponbomlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, choro lo nanglitum apor kachipi pen birta nangkelangdun apot.